Ok, vamos. Vamos a los juegos. ¡Vamos, papi! ¿Qué es eso? Tíralo ya a la basura, córrele para ir a los juegos. El ciclo de Oh la... my god. ¡Vámonos! Ok, vámonos. ¿Dónde están los juegos? ¡Vamos allá! Vamos. Ángel, bye. Allá va Ángel. Míralo bien, Adel. ¿Cómo crees que se va a sentir? ¿Cómo se va a sentir? Allá viene casi. Allá se está acomodando, mira. ¿Cómo te fue? ¡Asombroso! Ahora sí ya estás, mi amor. Sí, ¿Estás emocionada? sí. Mami, ya no me cabe. ¿Por qué? Porque ¿No te gusta? no. ¿No te gusta salir en la tele? ¿En el YouTube? No. Oh, oh. Mira, vamos a grabar cuando vamos a volar como el viento tiró al blanco. Ya en esta lo que tiene muchas sillas. ¿El dragón? Sí. Oh, ok, ahorita vamos. Y en este te va a subir. Te va a subir allí. Allí te va a subir. ¡Adiós! Mira, allá va Ángel. ¡Adiós! Allá al frente irá. ¡Adiós! ¿Viste? Ángel está allá arriba. Sí, ya no. Solo uno. Ok, vámonos. Vámonos, ¿está lista? Sí. Agárrate. Ok. Vamos a empezar a volar. Mamá, ya no llave. Estoy emocionada. Ya no llave, mamá. Ok, aquí vamos. Ya. Allá va Ángel bloqueando. Ya no, mamá, ya no llave. Vamos a... Ya no, mamá, ya no llave. ¿Por qué, mi amor? ¿Por qué, mi amor? ¿No quieres que grabe, mi amor? ¿Por qué, mi amor? ¡Ay, Ángel, adiós! Ya no, mamá. ¿Qué, mi amor? Ya no llave. ¿Por qué, mi amor? ¿Por qué me dices tú todos los días? ¿Para qué quieres que no grabe? Ya vamos a empezar, ya no queda para vamos a empezar. Es que estoy emocionada porque vamos a volar en... ¡Ah! ¿Verdad? Ahora sí que andamos volando. ¡Ay! Esto no se siente nice. ¡Ah! ¡Ah! Esto no se siente
¿Te gustó? Sí, ajá. Vete a la casa, Ángel. A ver, quiero ver. Goodbye, guys. Bye. Y luego Caperucita dijo, abuela, ¿por qué tienes ojos muy grandes? Dijo, para verte mejor. Luego dijo, abuelita, ¿por qué tienes orejas muy grandes? Dijo, para escucharte mejor. Luego dijo, abuelita, ¿por qué tienes una nariz muy grande? Para olerte mejor. Y luego Caperucita dijo, Caperucita, ¿por qué tienes manos muy grandes? Para abrazarte mejor. Y luego Caperucita dijo, abuelita, ¿por qué tienes una boca muy grande? Pero el lobo dijo, para comerte mejor. Y luego el lobo saltó de la cama y se quitó la ropa de la abuelita. Pero antes de que se comiera Caperucita, vino el cazador. Y luego... Hi, Paloma. Y luego el lobo escupió a la abuela. Lo malo es que se truena un chingo. Y luego... Y luego, Ángel. Y luego le dio las galletas, las flores y el té. Y luego fue corriendo a su casa y se encontró con el mismo lobo que el cazador lo castigó a limpiar todo el bosque. Y luego Caperucita, el cazador. Y luego Caperucita fue a la casa de su mamá diciéndole que no se fue por el camino, que fue por el bosque. Y el fin. ¿Se acabó? Sí. Ok. Y decimos adiós a nuestros seguidores. No olviden, Adel, suscribirse a Nuestro canal. Digan bye. Mamá, te hace un chiste. ¿Vas a contar un chiste? Sí. La mamá de Juanita Rivera Arroyo. El que cuenta el mejor chiste es el que gana.